Ni nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo muli ndi ine Romeo Umali. Koma poyamba nayi mitu yake. Boma lati ndi lodzipereka poonetsetsa kuti misika ya ADMAC mdziko muno ili ndi chimanga chokwanira. Mulipoti lathu lapadera, MBC ikuwunikira za vuto lomwe lilipo pakati pa achinyamata mdziko muno logwiritsa ntchito mankhwala osokoneza bongo komanso kumwa mowa mochidakwa. Bungwe la HRCC layamikira President Chakwera kamba kakupezeka kwa fetereza ochuluka mdziko muno. Munkhani yathu yoyamba, boma lati ndi lodzipereka poonetsetsa kuti misika ya ADMAC mdziko muno ili ndi chimanga chokwanira. Wanena izi ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi mene anakayendera likulu la bungwe la ADMAC. Zambiri mulipoti ili. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi omwenso ndi nduna yoona zakasinthidwe kakagwiridwe ka ntchito mboma anakayendera likulu la bungwe la ADMAC mu mzinda wa Blantyre mene imati 8 koloko mmawa walachisanu. Dr. Usi anali atafika ku ADMAC. Dr. Usi anati cholinga chawo chinali kufuna kudziwa zomwe bungwe lili kuchita poonetsetsa kuti chimanga chikupezeka m'misika ya ADMAC. Iwo atsimikiza kuti chimangachi chiyamba kupezeka m'misika ya ADMAC mdziko muno. Dr. Usi adzudzula mchitidwe wa mavenda omwe akumagula chimanga m'misika ya ADMAC kumakagulitsa pa mtengo wokwera. Iwo ati boma lichitapo kanthu pa nkhaniyi. Amalawi afuna chimanga. Madepoti a ADMAC chimanga mulibemo. Ndiye tufuna chimanga chipiteko kumeneko. Komanso kuti mitengo isike, ifa mitengo ikuchuluka kwambiri ikukwera. Paliso chonyasa kwambiri chimene chikuchitika chonena kuti anthu amenenso akuvutika m'midzimu. Pamodzi ndi ena apolisi akumagwirizana ndi mavendors nkumagula chimanga chija kumakajigulitsa pa mtengo okwera. Ndi nkhani imeneyo timakambirana na apolisi akuluakulu kuno kuti nkhani imeneyi tiyithetse. Nduna ya zaulimi Asam Kawale atsimikiza kuti pakadali pano boma layika pambali chimanga chokwana 10,000 metric tons choti chigawidwe m'misika ya ADMAC. Ngati kunduna wa zaulimi ntchito yathu ndionetsetsa kuti mabungwe amene ali pansi pake akulandira thandizo loyenera komanso tikuwapatsa zoyenerera kuti ntchito yawo iyende bwino. Chifukwa nthawi zambiri mwina anthu amangova kapena amangokambirana kuti ADMAC ikuyenda bwino kapena sikuyenda bwino osamva bwino kuti chikuchitika ndi chani. Ndiye unali mpata oti a president atasankha a vice president kuti aonetsetse kuti public service ikuyenda bwino, tafotokozere kuti akamayenda kuti ndi kwinako anthu akamafotokozera za ADMAC akhale ndi chithunzithunzi choyenera kuti kodi chikuchitika ndi chani kuno kwa ADMAC. Koma zimene tikufuna tatsimikizira Malawi ndi chonena kuti mbuyomu takhala tikugulitsa chimanga komanso chimanga chinakalipo chambiri chimene chipite ku madepoti kuti anthu akagule. Mkulu wa bungwe la ADMAC Daniel Makata atakhala kugwira ntchito ndi apolisi pothana ndi mchitidwe wogulitsa ndi kuzembetsa chimanga mdziko muno. Choyamba ndithokoze chifukwa cha ulendo umene vice president anachita kubwera kuzatendera. Izizi zasonyeza commitment imene boma lili nalo kuti anthu akhale ndi chimanga. Ifeyo tatsimikizira kuti chimanga tili nacho, boma so latsimikizira kuti lipitiriza kutipatsa mathandizo osiyanasiyana kuti tipitirize kuthandiza Amalawi ndi kupezeka kwa chimanga m'misika yathu yonse ya ADMAC. Nditsimikize pano kuti takhala tikugulitsa chimanga m'misika yathu kuyambira mwezi wa August chaka chathachi, ndipo tikupitirizabe. Chimene tichite panopa ndikuonetsetsa kuti msika wathu uliwonse umene ulipo chimangacho chipezeke, ndipo zimene zizi zimene takambirana kuti tionetsetse kuti misika yathu ya ADMAC chimanga chipezeke, ndipo chipezeka ndatsimikizira Malawi kuti tichita chotheka china chilichonse kuti apeze chimanga m'madera amenewo. Bungwe la ADMAC linatsegula misika yake mwezi wa August chaka chatha ndi cholinga choonetsetsa kuti chimanga chikupezeka ponseponse. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wakhala akuyendera mabungwe aboma osiyanasiyana pofuna kuona mmene akugwirira ntchito potumikira Amalawi mdziko muno. Kumbukani Phiri, MBC, Blantyre. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu anakayenderanso nthambi yoweruza milandu ya zamalonda ya Commercial Division ku High Court ku Blantyre. Pakadali pano bwaloli libe ofesi yokhazikika chifukwa pali kusagwirizana ndi contractor yemwe amagwira ntchito yomanga ofesi yawo yatsopano. Dr. Usi ati izi ndizomvetsa chisoni chifukwa anthu ena akudikira kuti milandu yawo iyambe ku bwaloli.
iwo ati akumana ndi akuluakulu oyang'anira zabwaloli komanso contractor ndi ena okhudzidwa pa nkhaniyi. Khoti imeneyi zambiri zatha pafupi 98%, changosalani pang'ono 2%. Ndiye tinabwera kuno kuti tikambirane koma sitinamalizane tikumana ndi onse okhudzidwa kuti khoti imeneyi iyambe kugwira ntchito. Fa pali milandu yambiri imene yangokhala imene sikuzengedwa kuti khoti sikugwira ntchito. Ndiye nzonena kuti ntchito iyambike mu khoti ili. Sibwino kuti anthu azingokhala kudikira milandu yawo kuti khoti sikugwira ntchito. Komanso ndipemphe amalawi kuti tikapasula ntchito tiziyang'ana kuti kodi ntchito iyi kufunika kwake ndikotani. Kodi ngati sitikupanga zoyenerera tikuvula za malawi bwanji. Ndikuganiza kuti tikanachita bwino chifukwa zimene ndauna zimene ndikudziwa pa za khoti iyi tikanakhala tasegula kalekale koma basi munthu. Justice Dr. Chifundo Kachale ndi jaji wamkulu oyang'anira ntchito za nthambi ndipo wati ndosangalala kuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino anakayendera bwaloli. Ntchito yayikulu tingatona kuti mwina 98% ya ntchito imene inatha. Kwatsala ndikungolumikiza magetsi, Eskom anabweretsa mphamvu inafika pa transformer, komano a contractor electrical afunika ilowetse mphamvu nyumbamo kuti zida zomwenso timagwiritsa ntchito popanga record ma court proceedings ndi kukhala ndi magetsi komanso kuyendetsa makepi mwambamo zonse zinofunika magetsi. Ndiye yangotsala 2% kuti imalizike ntchitoyo, komano panali zinthu zina zokhudzana ma contract pakati pa contractor wamkulu amene anapatsidwa ntchito ya SR Nicholas ndi anthu ena amene akugwira ntchito. Ndiye panali kusamvetsetsana pakati pa iwo a Department of Buildings komanso chifukwa choti sitingathe kumulipira munthu ndalama ya boma pamene palibe contract. Ndiye chifukwa cha mavuto amenewo olemekezeka Vice President anena kuti tikomane anthu tonse la Munguli ku nyumba kwawo kumudi kuti nkhani zimenezi zikonzedwe chifukwa ifeyo ngati court panopo tilibe malo ngati commercial court. Timapanga rent ku Mpingo House koma kumene kuja anatithamangitsa chifukwa aini akewo ali ndi china chochita ndi building yawo. Bungwe loyendetsa zisankho la Malawi Electoral Commission MEC lalengeza kuti liyamba kugwira ntchito yolemba mayina mu kaundula wachibwereza kuyambira pa 21 January mpaka na pa 3 February chaka chino. Poyankhula pa msonkhano wolemba nkhani mu mzinda wa Blantyre, wapampando wa bungwe la MEC Annabel Ntalimanja wati anthu amene awalembe kudzera mu ntchitoyi ndi okhawo amene analembetsa kuti akhale ndi chizindikiro cha unzika ndi bungwe la NRB kuyambira pa 21 October 2024 mpaka na pa 4 January chaka chino koma analephera kulembetsa mkaundula wa voti. Amtalimanja atinso ntchitoyi ayigwira m'magawo atatu ndipo izichitika kwa masiku awiri. Lakonza kuti pakhale kalembera wa voti wachibwereza ndipo tsopano masiku tiyambira pa 21 January kufika pa 3 February 2025. Kalemberayu ayendanso m'magawo atatu. Ife abungwe la chisankho tikufuna tinenetse pano kuti kalemberayu siwonjezera masiku pa kalembera amene anachitika kale. Koma kalembera wachibwerezayu akuchitika ndi cholinga choti tikwaniritse zimene anagamula bwalo la khoti kuti anthu onse amene sanalembetse chaunzika akabwera kuzalembetsa mayina awo mkaundula wa voti athandizidwe kulembetsa chaunzikacho. Ndipo kenako akamaliza ndondomeko zonse za chiphaso chaunzika athe kulembetsa mkaundula wa voti. Choncho ndinene mobwerenza ndithu kuti oyenerera kukalembetsa pakalembera wachibwerezayu ndi magulu awa. Choyamba ndi anthu onse amene analembetsa chaunzika ndi abungwe la NRB kuyambira pa 21 October kufika pa 4 January 2025 ndipo sanalembetseko mkaundula wa voti. Choti mudziwenso ndichokuti pofuna kukwaniritsa chigamulo cha khoti, bungwe la NRB linapita kale kukapangitsa kalembera waunzika wapadera kuyambira pa 29 December mpaka pa 4 January 2025 kumaboma onse amene anali mu gawo loyamba la kalembera wa voti. Chachiwiri, gulu lachiwiri ndi anthu onse amene analembetsa chaunzika pa nthawi ya kalembera wa mayina mkaundula wa voti m'magawo achiwiri ndi achitatu akalemberayu koma sanakwanitse kulembetsa mkaundula wa mavoti chifukwa chakuti umboni wawo waunzika unali usanatuluke.
choncho dziwani kuti pakalembera wapadera ameneyu anthu onse amene analembetsa kale mkaundula wa voti ndibwerenzenso pamenepo. Dziwani kuti anthu onse amene analembetsa kale mkaundula wa unzika pasanafike pa 21 Oktoba 2024 komanso patadutsa pa 4 January 2025 sakuyenera kukalembetsa nawo ndipo sadzaloledwa kutero. Mulipoti lathu lapadera la sabata ino, Isaac Jali akuunika za vuto limene lilipo pakati pa achinyamata mdziko muno logwiritsa ntchito mankhwala osokoneza bongo komanso kumwa mowa mwauchidakwa ndi momwe lakhudzira chikhalidwe cha Chimalawi. Koma koposaposa kufunikira kuti dziko lino likhale nayo ndondomeko yapadera yothandiza mabungwe ndi ena kuzindikiritsa achinyamata kuopsa kwa mchitidwewu. Mchitidwe omwe mowa mwauchidakwa komanso kusuta chamba ndi kugwiritsa ntchito mankhwala osiyanasiyana ozunguza bongo wakula kwambiri mdziko muno makamaka pakati pa achinyamata, ngakhale kuti pakhala pakuchitika njira zosiyanasiyana pofuna kuthana nawo mchitidwe umenewu. Malinga ndi bungwe la Drug Fight Malawi limene limathandiza kulimbana ndi mchitidwe umenewu, mchitidwewu wakula kamba kuti malo ogulitsa mowa ali posepose masiku ano. Malipoti akuti achinyamata ambiri amene amagwiritsa ntchito mankhwala ozunguza bongo komanso kumwa mowa waukali amakumana ndi mavuto osiyanasiyana monga kusachita bwino pa maphunziro, nthawi zina kulephera sukulu kumene, kukhala okhumudwa, pena kuganiza zodzimangirira, komanso amakonda kuphwanya malamulo. Nelson Zakeyu akubungwe la Drug Fight Malawi akuti nkofunika kuchilimika pofuna kuchepetsa vuto limeneli. Pakati pa achinyamata pali kakhalidwe kena kake kosakhala bwino kamene ene akewo amaona ngati kuti akamagwiritsa ntchito mankhwala ozunguza bongo, akamamwa mowa, akamasuta chamba, kapena kugwiritsa ntchito ma drugs osiyanasiyana, amaona ngati kuti iwowo ali pamwamba kwambiri. Naye ogwirizira udindo wamkulu wa chipatala cha anthu amene ali ndi mavuto ammalingaliro kapena mavuto akuubongo cha Zomba Mental Central Hospital, Dr. Rafael Piringu akuti kugwiritsa ntchito mankhwala oletsedwa monga chamba ndi zinthu zina komanso kumwa mowa mwauchidakwa ndi zimene zikuonjezera chiwerengero cha anthu makamaka achinyamata amene amawagoneka ku chipatala cha anthu odwala matenda amuubongo ku Mental Hospital ku Zomba. Masiku apitawa akuti chipatalacho chinalandira anthu odwala okwana 420 ndipo ambiri mwa amenewa ndi achinyamata ndipo anaonetsa zizindikiro zoti mitu yawo sikukoka kamba kogwiritsa ntchito mankhwala ozunguza bongo. Apiringu akuti kukwera kwa chiwerengerochi kukuonetsa kuti nkofunika kuchitapo kanthu pofuna kuthana ndi vuto limeneli. Tini mapatient okwanira 420. Zaka zambuyo zitimaina kuona mapatient 100 chakuti 200 chakuti ngai 2023. Kwa ifeyo ndi chinthu chodandaulitsa kuti nambala ikukula. Pa 420, 70% ndi azibambo. Komanso age group yawo ikumakhala kuyambira ma 17 kufika 40 chakuti years. Leonard yemwe limeneli si dzina lake lenileni wavomereza kuti wakhala kugwiritsa ntchito mankhwala ozunguza bongo komanso kumwa mowa mwauchidakwa atipofuna kuti asangalale komanso achotse mavuto ena koma zinamubweretsera mavuto kotero kuti wasiyiratu ndipo sadzamwanso mowa komanso kusuta zosuta-suta. Eneo nthawi nake ndimamwa ndimasuta koma nthawi ineyo ndikumwa kumasuta ndisaname zambiri momwe mwanga sizimayenda bwino kukosomola pafupi komanso ndikaledzera mimba mandivura. Boma la Mangochi akuti kuli malo kumene achinyamata amakumana nkumasuta kwina kwa kumwa zokumwa imwa ndipo malinga ndi Mike Banda omwe ndi mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la Malawi Economic Justice Network akuti sizodabwitsa kwenikweni chifukwa choti boma la Mangochi limatumiza achinyamata ambiri kupita ku South Africa komwe pobwera amabweretsa zikhalidwe zina zachilendo monga kumwa mowa mwauchidakwa komanso kugwiritsa ntchito mankhwala ozunguza bongo. Mike Banda akuti zimene zodandaulitsa kwambiri chifukwa boma limakhala likugwiritsa ntchito ndalama zambiri pothandiza anthu amene adwala kamba ka mavuto amenewa. Chachikulu chimene timaona kuno Mangochi choti achinyamata kuno ali exposed ku zochitika zambirimbiri. Mangochi pokhala boma limenenso lili ndi ntchito zambiri zokopa alendo kumabwera alendo osiyanasiyana kuno amene mwina amabweretsa zikhalidwe zawo zimene si zabwino. Pofuna kuthana ndi vuto limeneli, a Drug Fight Malawi ati nkofunika kuti pakhale ndondomeko National Drug Control Policy yowunikira mabungwe amene akugwira ntchito yozindikiritsa achinyamata kuopsa kugwiritsa ntchito mankhwala ozunguza bongo komanso kumwa mowa mwauchidakwa. Pamenepa Nelson Zakeyu apempha akunduna ona za mdziko ndi chitetezo
kuti afulumizitse ntchito yokonza ndondomekoyo kuti iyambe kugwira ntchito. Ife takhala tigwira ntchito ndi aunduna wa za mdziko mwina zaka ziwiri zonse zapitazi, zaka ziwiri zitatu zapitazi, pokonza chindondomeko chimene chichi. Moti chindondomeko chimene chichi ndunena pano chilipo koma chosavomerezedwa. Mawu awo a Feston Chimphamba akuunduna oona za chitetezo cha mdziko ati vutoli lilipodi kamba kuti achinyamata ambiri akumatengerana pomwe mowa mwauchidakwa komanso kusuta zosutasuta zomwe zikuwasokonezera tsogolo lawo. Komabe anena kuti National Drug Control Policy ndondomeko imeneyi akuti ikuyenera kupita ku ofesi ya President ndi Cabinet kuti akayiunike mcholinga choti ikavomerezedwa iyambe kugwira ntchito. Pakali pano boma likumalizitsa kukhazikitsa ndondomeko imene kuyenera kudzatsogolera ntchito yoonetsetsa kuti mchitidwe ogwiritsa ntchito madrugs kaya zina zokhoza kuononga moyo wa anthu mudziko muno, kwambiri ana amene ali m'masukulu, ikutsatiridwa. Pamene dziko la Malawi likupitiriza ntchito yolimbana ndi mchitidwe omwe mowa mwauchidakwa komanso kugwiritsa ntchito mankhwala osiyanasiyana ozunguza bongo, nzodziwikiratu kuti ndondomeko yowunikira mabungwe momwe angathanirane ndi vuto limeneli National Drug Control Policy ikhoza kukhala yofunikira kwambiri powunikira aliyense zomwe akuyenera kuchita pofuna kuthana ndi vuto limeneli. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Mukuone nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndi ine Romeo Umali. Tiye tionenso mitu yake. Boma lati ndilodzipereka poonetsetsa kuti misika ya ADMAC mdziko muno ili ndi chimanga chokwanira. Mulipoti lathu lapadera, MBC ikuwunikira za vuto lomwe lilipo pakati pa achinyamata mdziko muno logwiritsa ntchito mankhwala osokoneza bongo komanso kumwa mowa mwauchidakwa. Bungwe la HRCC layamikira President Chakwera kamba kakupezeka kwa fetereza ochuluka mdziko muno. Popitirira nkhanizi, bungwe la Human Rights Consultative Committee HRCC layamikira mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kamba kolowererapo pa nkhani yokhudzana ndi ndondomeko yogula fetereza kudzera ku kampani ya East Bridge zimene zapangitsa kuti dziko lino likwanitse kukhala ndi fetereza ochuluka kwambiri. Wapampando wa bungwe la HRCC a Robert Mkwezalamba wanena izi potsatira kufika kwa galimoto zikuluzikulu zonyamula feterezayu kuchokera mdziko la Zambia. Polankhula atayendera mwadzidzidzi malo osungirako katundu a bungwe la Smallholder Fertilizer Farmers Revolving Fund SFFRFM ku Chirimba mu mzinda wa Blantyre, Mkwezalamba anati ndokhutitsidwa ndi momwe ndondomeko yonse yogulira feterezayu yayendera. Chilira umoni kuti fetereza amene tidapempha boma wamba kufika. Malawi sakhala kudanda kudziko kuno kulibe fertilizer, ndiye takhala tikukakamiza ma contract osiyana amene boma linasaina East Bridge. Contract ya East Bridge tidapempha boma mwapadera mwezi wa Oktoba ngati ma break kunena kuti tachita ndi machawi fetereza ali kukale ku Zambia abwere msanga chapasa limi athire munda mwawo. Ndiye patakalipa ndikokoda kuti nabwera kuzaona matraki oposa 31 afika kale mdziko muno ndipo ali ku SFRFM akusisa fetereza amene icholinga yoti mawa ino apereke pa SFRM ayambe kugawa malinga ndi ndondomeko imene ayikonse yopangira kugawa fetereza amene. Ichi nchinthu chabwino kunena kuti tidapempha boma limamvera. Ndiye tayamika president a dziko lino kuti tidapempha lero akwanisa khumbo limeneli ndipo ndizoona kuti fetereza wafika. Ndiye tikhala tikuchitanso follow up tione kuti fetereza ameneyi akafike kwa alimi agwiritse ntchito kaya ndi mtsinje wanthirira kaya ndi wakumadambo kaya amene tikulimira mvula imene ikubwera patali ndicholinga choti tikhale ndi zokolola zambiri dziko lino lisakhalenso pa njala malinga ndi mafuta amene tikumana. Bungwe logula ndi kugulitsa magetsi mdziko muno la Eskom lati ndilodzipereka kulimbikitsa ntchito yolimbana ndi tsankho pakati pa amuna ndi akazi pa ntchito zawo. Mmodzi mwa akuluakulu akubungweli Asinos Mariano anena izi ku Mzuzu pa mkumano wa zokambirana pa nkhani zolimbana ndi tsankho pakati pa amuna ndi akazi pa ntchito. Ludovico Nyirenda wadza ndi zambiri. Kutsatira msonkhano omwe unachitika ku Blantyre chigawo chakumwera komanso ku Lilongwe chigawo chapakati pa zokambirana
pa nkhani yolimbana ndi tsankho pakati pa amuna ndi akazi pa ogwira ntchito ku bungwe logawa magetsi la Eskom. Bungweli linakonzanso msonkhano wina woterewu ogwira ntchito ake ku Mzuzu amchigawo chakumpoto. Poyankhula pa mkumanowu, mmodzi mwa akuluakulu akubungweli Asinos Mariano anali anakonza ndondomekoyi ndi cholinga chopereka mpata kwa amuna akubungweli kuti anene momasuka pa nkhani zomwe zimalepheretsa iwo kulimbikitsa kusasiyana pa ntchito pakati pa amuna ndi akazi. Amariano anati bungwe la Eskom lili ndi njira zambiri zomwe zimathandizira kuonesetsa kuti ndondomeko yolemba akazi 40 mwa olembedwa ntchito 100 aliwonse ikuchitika ku bungweli. Engineering ambiri kumala kuti mati ndi azibambo komano engineering ndi awina aliyese mtsikana atha kukhala engineer kumagwiraso ntchito ngati zibambo. Ndizomwe tikufuna kuti mtsikana akalembedwa mu Eskom nayenso adzikwera komanso tizilolerana ngati azibambo. Mawu awo wogwirizira udindo wa mkulu wa bungweli ku chigawo chakumpoto Diving Zilongwe anati kusasiyana pa ntchito pakati pa amuna ndi akazi kuti kutheke pakufunika kulimbikitsa ntchito yophunzitsa ogwira ntchito ku Eskom pa nkhaniyi. Zimenezi zithandiza akakhala omasuka ndiye kuti tikamalemba azimayi ambiri to achieve that 40-60 we'll be assured kuti awolandira mosavuta sakhalanso chipinjo kwa azimayi. Malinga ndi malamulo oyendetsera dziko lino, gawo 11 likulimbikitsa kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amuna ndi akazi pomwe lamulo lokhudza kuletsa tsankho pakati pa amuna ndi akazi la mchaka cha 2023 limati pa maudindo 100 ena aliwonse anthu okwana 40 adzikhala akazi ndipo amuna adzikhala 60. Rudoviko Nyirenda, MBC Mzuzu. Unduna wa zamaphunziro ukadaulo wa sayansi otchedwa Millard Application omwe sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu yapanga uthandiza sukulu za sekondari za kumidzi kuti zizipanga kafukufuku wa sayansi kapena kuti experiment mosavuta monga sukulu za mtawuni zikuchitira. Nduna yoona maphunziro aku primary ndi sekondari amadalitso Kambauwa Wilima imalankhula izi ku Mzuzu University pamene amatsegulira zokambirana zokhudza ntchitoyi pakati pa akuluakulu aku ndunawo komanso aku University ya Mzuzu. Alex Mwangosi walemba ripoti limene akuwerenga ndi Kisomo Manda. Dziko la Malawi likufunika luso la sayansi lozama kuti likwaniritse fundo zachitukuko podzafika mchaka cha 2063. Pachifukwachi sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu yapanga njira yopanga kafukufuku wa sayansi msukulu za sekondari yotchedwa My Lab App mdziko muno. Nduna yoona maphunziro aku primary ndi ku sekondari a madalitso Kambauwa Wilima wati njirayi ithandizira kwambiri sukulu za sekondari za madera aku midzi zomwe adati zilibe zipangizo zopangira kafukufuku kapena kuti malaboretari mchingerezi. Kwakukulukulu ineyo ndinokondwa kwambiri komanso ndi chidwi chachikulu kuti ntchito yokonza yomwe ili tikhozonena kuti chinthu chathu chachimalawi choti sinachione kwina kuli konse chomwe chikuchitika ndi anthu ang'onoang'ono amene anaphunziranso ku university yathu konkuno ku Mzuzu chomwe akonza kuti m'masukulu mwathu kumene tilibe aja timanena kuti malaboratari kuja kumachitika ntchito zo ana kumagwiragwira zina kumachita interact ndi ma chemicals katinena kuti ndi equipment timati ma experiment muchizungu muchichewa chake sindikudziwa kuti zikutheka ndithu apanga ndithu chinthu chothandizira kwambiri chomwe chitseke mavuto amene amakhalapo chomwe chitseke kusapezeka ndi kupezeka kwa laboratory imeneyi imene timakhaso tupemphedwa kwambiri mu parliament kupezeka kwake ma secondary school makamaka ma secondary school ali ku midzi. Wachiwiri kwa chancellor wa sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu Professor Wosingini wati sukulu yawo ya ukachenjede yalimbikitsidwa ndipo ipitirira ndi ntchito zaluso poganizira thandizo lomwe boma likupereka pa project iyi. Ife ngati Mzuzu University losangala kwambiri kutengera kuti Ministry of Education Basic and Secondary Education akondwera kwambiri ndi innovation yathu ya My Lab.
tikuziwa Malawi munomo muli mavuto especially ma secondary schools ama laboratories. Masukulu ambiri alibe ndi amene tsopano akakhonza kupita ma university ma students amakhala ndi mavuto kuti apange fit bwinobwino ma basic sciences. So technology hii ndio thandiza kuti mwana paliponse pamene ali akhoza kumapanga nawo ma experiments ama sciences. So ndichosangasa kwambiri kuti ministry akondwera nacho kwambiri kutengeranso kuti ngati ziko tikulimbikisika kuti ICT that's the way to go. Skulu yokachenjede ya Nzuni yapanga luso la MyLab lomwe ophunzira amapangira kafukufuku wa sayansi pa mafoni komanso pa makompyuta ndi thandizo la chuma lochokera ku boma la Malawi komanso ku nthambi ya UNDP ya bungwe la United Nations. Ndipo pomaliza nkhanizi nainso mitu yake. Boma lati ndilodzipereka poonetsetsa kuti misika ya ADMAC mdziko muno ili ndi chimanga chokwanira. Mulipoti lathu lapadera MPC ikuwunikira za vuto lomwe lilipo pakati pa achinyamata mdziko muno logwiritsa ntchito mankhwala osokoneza bongo komanso kumwa mowa mochidakwa. Bungwe la HRCC layamikira President Chakwera kamba kakupezeka kwa fetereza ochuluka mdziko muno. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mpc.mw kapena MPC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndi ine Romeo Umali, makoma nonse.